Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda huda sayyidina rasulillah wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi azabillah. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam as-Suyuti rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi. Al-bab ats-tsamin fi fadilatil adzan. Bab yang ke-8 tentang keutamaan azan. Ila an qala wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam thalathatun ya'simuhumullahu ta'ala min azabil qabri asy-syahidu wal muadzinu wal mutawaffa yaumal jumu'ati wa lailatal jum'ati. Berkata Imam Suyuti rahimahullah, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasatun, 3 golongan, ya'simuhumullahu, memelihara akan mereka oleh Allah, min azabil qabri, dari azab kubur. Kita sebagai orang beriman wajib meyakini bahwa azab kubur itu ada, karena dihabarkan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma alamnya sudah berbeda. Hendak dibuktikan misalnya lalu kuburannya itu ditutupi kaca aja sekira tembus pandang, ada aja orang diazab kubur. Ada di satu negara kuburan tuh kaca aja lapisannya, jadi melihat nang di dalam kubur tuh proses pembusukan jenazah nih tuh karena banjur kada aja diazab. Alamnya lain. Imam Ghazali mencontohkan seperti orang guring tuh. Nah, kita kada tahu paliatan kita orang guring tanang hajainya, kada tahu bahwa inya waktu guring itu tamimpi diazab orang, dipukuli orang, tamimpi inya dihukumakan orang, disiksa orang, tasiksa inya. Kawan nang dihiga kada tahu bahwa inya sedang disiksa, bahwa inya sedang dihukum dalam tidurnya. Karena apa? Karena guring tuh sudah beda alam lawan nang bangun. Kawan bepandiran dihiga awak inya, si kawan nih guring nih, nang kawan nang lain masih bangunan, masih bepandiran, kada sadar kada apa nang terjadi lawan kawannya nang guring tadi. Bisa aja inya haratan disiksa, tamimpi dihukum makan orang, dipukuli orang. Bisa juga ini haratan penuh kenikmatan, misalnya dimimpiakan Tuhan masuk surga kah atau apa, kita kada tahu. Nah, jadi kita sebagai orang beriman wajib meyakini azab kubur itu ada. Karena itu kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang terlindungi dari azab kubur. Nah, di antara orang yang Allah jaga dari azab kubur itu adalah asy-syahidu, orang yang mati syahid. Syahid itu ada syahid dunia akhirat, seperti orang-orang yang mati berperang membela agama Allah. Syahid dunia, syahid akhirat. Di dunia berlaku baginya apa artinya
di dunia berlaku bagi dia kayak apa? Orang syahid, kada boleh dimandii, kada boleh dikafani. Orang syahid itu kada dimandii, kada dikafani. Baju nang waktu perang tu hajanya di mananya meregang nyawa walaupun berlumuran darah itu pang sudah. Jangan diganti kain kafan nang puga nang bersih. Nah, kemudian inya si syahid nang ini apa? Di akhirat kayaknya inya kada hancur di kubur, kada disiksa dalam kubur. Bahkan begitu masuk ke dalam kubur, ruhnya itu diizinkan untuk berjalanan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, menikmati kenikmatan surga. Nah, ada juga orang yang syahid akhirat. Syahid akhirat itu mati kayak kita aja, mati biasa. Cuma di akhirat inya seperti orang yang mati syahid di peperangan. Seperti orang yang mati syahid di peperangan. Walaupunnya mati garing, mati biasa aja tuh. Nah, di antara orang yang syahid akhirat itu adalah talibul ilm. Orang yang mati dalam keadaan niat di hatinya kada hilang untuk terus menuntut ilmu. Dan jadi orang yang penuntut ilmu itu seandainya mati dalam keadaan menuntut ilmu, maka dia syahid akhirat. Orang yang menuntut ilmu ini untung, seandainya mati syahid dalam keadaan menuntut ilmu nih, mati syahid. Nabi mengatakan, man arada yanzura ila utaqaillahi minan nar falyanzur ila talibil ilm. Siapa hendak melihat orang yang Allah bebaskan dari neraka, lihati orang yang menuntut ilmu. Orang yang pergi menuntut ilmu itu sama dengan orang yang pergi fi sabilillah, sama orang yang pergi berjuang di medan perang. Siapa menganggap menuntut ilmu itu kada sabilillah, siapa menganggap menuntut ilmu itu bukan jihad di jalan Allah, maka orang itu akalnya terganggu. Jadi artinya dianggap kada normal. Ini besar kedudukan si penuntut ilmu ini. Di antaranya lagi orang yang bisa dimasukkan mati syahid adalah orang yang mengamalkan saban hari doa Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut 25 kali saban hari. Bisa karidit, bisa sekaligus. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. 25 kali. 25 kali. Itu Nabi mengatakan dia digolongkan dalam syahid. Jadi sembahyang 5 kali berarti 5 kali sembahyang 25 kali, atau sekaligus habis subuh kah misalnya langsung baca 25 kali Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Nah, itu syahid nang tenyaman tuh kita untuk mendapatkannya. Pertama, menuntut ilmu jangan ampih. Menuntut ilmu tuh kita mendatangi ke guru. Al ilmu yu'ta, ilmu tuh didatangi. Innamal ilmu bitta'allum, hanya saja ilmu itu dengan belajar mesti berguru. Ada belajar karena kalau sekedar nukar kitab, nukar buku di pasar, terjemah Ihya Ulumuddin,
lalu baca di rumah kitab Ihya terjemahan itu, ada belajar nih tak? Belajar itu lawan guru, guru ka guru sidin, ka guru sidin, ka guru sidin, sampai sanad keilmuan itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu belajar, dan kita mesti belajar kepada guru yang mana guru itu sanadnya jelas, mata rantai keilmuan sidin jelas. Innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bisayyidil bashar. Ilmu yang mu'tabar itu sesuatu ilmu yang ada sanad mata rantai ilmunya sampai kepada sayyidil bashar, penghulu sekalian manusia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu bila kita datangi majelis sidin, datangi pengajian sidin, belajar ngarannya kita belajar. Dan orang yang menuntut ilmu tadi fadilatnya luar biasa. Apabila kita meninggal dalam keadaan niat kita hendak terus belajar, walaupun hari itu kada hari majelis, walaupun hari itu kada hari pengajian, karena kada hari pengajian di rumah barabah meninggal syahid. Yang penting di hati kada ada hendak ampih untuk menuntut ilmu, kada ada hendak berhenti untuk hadir ke majelis ilmu. Itu yang penting. Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, beliau mengatakan, seandainya orang yang meninggal dunia diberi Allah kesempatan hidup sekali lagi, diberi Allah kesempatan hidup ke dunia ini, niscaya mereka akan memilih ibadah berupa hadir ke majelis ilmu. Orang yang mati-mati di alam kubur tuh diberi Allah kesempatan hidup ke dunia pulang, maka niscaya mereka itu akan menekuni ibadah nang ganal pahalanya, yaitu hadir ke majelis ilmu. Apalagi Rasulullah mengatakan, julusuka fi majlisi alim khairun min tadawwu'i alfi raq'ah wa min iyadati alfi marid wa min tashi alfi janazah. Engkau duduk di majelis satu orang alim itu lebih baik daripada engkau beribadah 1000 rakaat sunnah. Lebih baik daripada engkau beribadah dengan membesuk 1000 orang sakit. Lebih baik daripada engkau beribadah mencari pahala dengan mengantar 1000 jenazah ke liang lahat. Nah, ini fadilat hadir ke majelis ilmu. Paling ganal pahala adalah hadir ke majelis ilmu. Karena dengan ilmu ibadah kita jadi sah. Dengan ilmu ibadah kita bisa diterima Allah. Kalau kita beramal beribadat tanpa ilmu, ibadah kita kada sah. Kita beribadat tanpa ilmu, ibadah kita kada akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun secara zahirnya ibadah nang kita gawi itu bujur secara zahirnya, tapi umpatan saja, tuturutan saja. Nah, jadi menuntut ilmu ini adalah sesuatu yang paling ganal fadilatnya, pahalanya. Maka alangkah untungnya seseorang apabila hatinya tetap dibukakan Allah untuk hadir ke majelis ilmu.
Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ini salah satu faktor pertimbangan ulun untuk mengundurkan diri kada umpat program umrah dari kabupaten ini, yang mana mungkin keberangkatannya 30 Agustus ini. Dan ulun nang menyuruh tulaknya bupati langsung nyuruh umpat tuh. Yang dihabari bupati, kemudian dari MUI pun menghabari jio sekira umpat. Tapi pertama ulun hanya datang haji. Nang kedua faktor majelis. Kalau ulun umpat, majelis libur lagi. Majelis libur pulang. Kalau ulun tulak ke sana nang beribadah ulun aja. Tunggalnya ibadah pribadi. Umrah, nambah umrah ulun aja. Maka pahala sagan ulun aja. Tapi kalau ulun bertahan di sini, berapa ribu orang yang berzikir, berapa ribu orang yang bersalawat, maka tentu pahalanya lebih ganal yang didapat. Nah, jadi ulun mengundurkan diri, ulun ada umpat gitu. Ada umpat karena mencari yang terlebih besar pahala. Mencari itu. Walaupun nafsu hendak, siapa kada hendak ke Makkah Madinah, amun nafsuha berataan orang kira-kira hendak, apalagi gratis tawari orang anak saban bulan, akun benar kita si nafsu nih, si nafsu. Tapi nafsu ini ibadah bila tak nafsui kada akan maksimal, dan ibadah nang didorong oleh nafsu Allah Ta'ala kurang suka, bahkan mungkin Allah Ta'ala kada suka. Tulak ulun pengajian libur, zikiran libur, majelis libur, maka seminggu 4 kali, hari Ahad, malam Kamis, pagi Jumat dalail, malam Ahadnya membaca kitab pengajian fikih, 4 kali seminggu selama 3 minggu 21 hari. Jadi itu. Jadi bukan artinya ulun kada hendak umpat, hendak banget umpat, hendak benar umpat. Cuma berusaha melawan hawa nafsu, melawan keinginan nafsu nang begitu kuat, hendak tulak pulang itu. Apalagi cagaran nang datang bejuok kabupati minta buat, ada cagaran. Ini teman saudara udah tinggal misalnya nih, datang anu bupati nah buatakan aku seikong. Man tawadha'a li ghaniyin li ghinahu faqad dhahaba thulutsa dinih. Siapa bertunduk tawadhu, berendah diri bagi orang sugih karena kesugihannya. Siapa berendah diri bagi pejabat karena jabatannya itu, nah sekira seorang dapat ini dapat itu dari pejabatnya, hilang 2/3 agama. Hilang 2/3 agama. Tapi kalau ada orang sugih, orang ada pejabat nang baik, kita hormati karena kebaikannya, itu memang disuruh. Tapi kalau kita menghormati karena kesugihannya, kita menghormati karena jabatannya, apalagi karena kita ada sesuatu yang kita inginkan, kita harapkan, 2/3 agama hilang. Sebaik-baik ulama, orang nang dikatakan sebaik-baik pejabat itu nang datang kepada ulama. Pejabatnya nang datang ke majelis, hadir ke majelis, baik pejabatnya tuh. Tapi sejahat-jahat ulama
nang datang ke rumah pejabat. Hati-hati nih tuh. Kita ada mendengar ada sekelompok orang karena merasa seorang nih guru nang sana kamari jujur bebecaan, lalu hendak umpat tulak umrah juga nih datang ke rumah bupati, datang minta masuk akan. Ya Allah, marasnya umat. Si ulama tuh kasihan, si guru tuh kasihan. Mangitukah nang cegaran membimbing umat, ura-ura nang kaitukah cegaran membimbing umat ke jalan nang diridai Rasulullah. Sementara Rasulullah mengatakan siapa bercampur dengan pejabat maka ulama itu bukan lagi pewaris Nabi tapi pengkhianat para Nabi. Wal muadzinu, dan jadi dua macam tadilah. Kalau hendak syahid akhirat, kalau syahid nang cagaran kita berperang ke medan perang, jauhkan bala, mudahan jangan perang Indonesia nang ini. Namun orang perang tak ganggu kita menuntut ilmu kada kawa, majelis kada kawa aja. Jadi dua nah. Tetap menuntut ilmu tuh belajar atau mengajar. Belajar atau mengajar. Nah, jadi kalau orang tuh diberi Tuhan sudah taufik hidayah untuk belajar, untung apapun statusnya, pejabat kah? Pejabat nang belajar, atau pengusaha nang belajar ilmu, untung orang tuh untung. Atau mengajar. Kalau kita dipilih Tuhan sebagai pengajar ilmu, jaga kehormatan ilmu. Jaga kehormatan ilmu. Jangan sampai kita ini dengan status kita sebagai pengajar ilmu itu mencari dunia. Itu karena jadi Bal'am bin Ba'ura. Bal'am itu tolapian Bal'am. Bal'am itu seorang alim besar, seorang wali besar di zaman Nabi Musa. Bal'am itu bilainya melihat ke atas, melihat dalam Lauhil Mahfuz. Bal'am itu bisi murid berapa banyaknya? Tintah pengajiannya aja yang disiapkan untuk pengajian Bal'am itu 12.000 mihbarah, 12.000 wadah tintah. Kalau saya hitung sebuting mihbarah itu nya kada pulpin ini bang, kada pulpin yang kayak kita nak ada nih bari bercacap. Nah kemudian kan cacap ke tintah catat napa ujar guru kan orang mulai berbahari itu mihbarahnya aja 12.000. Kalau sebuting mihbarah itu ada 2 menghadapi, berarti nang hadir di majelis Bal'am itu 24.000. 24.000 nang hadir ke majelis Bal'am bin Ba'ura itu 24.000 orang. Tuh kalau sebuting mihbarah berdua, kalau sebuting mihbarah bertiga berarti 36.000. 36.000 banyaknya murid Bal'am tak? Tapi kenyataannya apa? Matinya Bal'am itu seperti anjing tajulur ilat. Famathaluhu kamathalil kalbi. Perumpamaannya seperti anjing. Kenapa? Karena Bal'am menjual ilmunya untuk mendapatkan dunia.
Bal'am ini bila berdoa kabul karena dia dapat ismul azam. Bila berdoa kabul. Jadi pemerintah atau kerajaan di tempat mana Bal'am berdiam itu mendengar Nabi Musa ini cagaran memasuki wilayah mereka. Ujar raja nang itu, jangankan kita, Fir'aun aja penguasa Mesir mati dapatnya Musa tenggelam. Fir'aun kan penguasa Mesir, lalu hendak membunuh Nabi Musa mati tenggelam. Jadi Nabi Musa ini hijrah sini dari Mesir itu membawa sekian ribu Bani Israel hendak memasuki wilayah nang di situ ada Bal'am, maka raja beserta pejabat-pejabat kerajaan itu datang ke Bal'am meminta sekira Bal'am berdoa agar Nabi Musa jangan masuk ke wilayah mereka. Karena pejabat-pejabat di situ takutan bila Musa masuk ke wilayah mereka maka akan bisa menghancurkan kekuasaan mereka. Bal'am ada hakun mendoakan Bal'am ini nabi, aku ini anu aja, berarti wali anu aja nih, ini nabi. Terus dibujuk oleh pejabat-pejabat itu, kada tambus langsung lawan Bal'am, dibawa akan naik perhiasan-perhiasan emas nang berkilo-kilo, ran gelang, kakalung, dibawa akan oleh pejabat begitu ke mana? Ke istrinya Bal'am, ke bininya Bal'am. Melihat emas, gelang, kakalung, bunil, maka berkilo-kilo banyaknya. Lalu bini Bal'am nang ini nih membujuk rayu lawan si Bal'am, membujuk rayu lawan Bal'am, sakira hakun mendoakan Nabi Musa. Akhirnya karena bujuk rayu seorang perempuan, karena bujuk rayu harta dunia juga melihat nah amas, Bal'am hakun mengangkat tangan berdoa agar Nabi Musa tersesat jalan kada bisa masuk ke kampung nang di situ ada Bal'am berdiam. Akhirnya doa Bal'am kabul. Nabi Musa ini nah terbuli-buli yatihuna fil ard di dalam Al-Quran itu. Nabi Musa tuh nah tersesat beliau di perjalanan nang itu. Bahkan mereka mengatakan Nabi Musa itu berdiam di padang Sahara itu karena kada keluar daripada Tih itu berapa tahun? 40 tahun. Dalam satu riwayat tafsir, dalam satu riwayat tafsir mengatakan 40 tahun Nabi Musa tersesat itu. Jadi Nabi Musa bingung kenapa sawat nang tegana di situ sidin. Akhirnya Nabi Musa berdoa, ya Allah, siapa nang maulah kami kayak ini nah cabut imannya. Akhirnya apa? Bal'am bin Ba'ura mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan terhina, bahkan seperti anjing tajulur lidahnya. Jadi Bal'am itu sekelas Bal'am nang bakaramat sudah nang punya murid puluhan ribu, kada ada jaminan mati husnul khatimah, ada di jaminan. Jadi kalau kita sudah jadi pengajar, kita sudah dipilih Allah, kita syukuri Allah nih, Allah Ta'ala memilih kita sebagai pengajar ilmu, syukuri. Dan jangan dijadikan itu alat untuk mengumpulkan dunia. Kita yakini sebuting aja. Al-Quran mengatakan janji Allah, intan surullah yansurkum. Itu surah Muhammad itu ada. Itu Allah mengatakan intan surullah yansurkum. Jika kalian menolong Allah, jika kalian menolong agama Allah,
yansurkum, pasti Allah menolong kalian, pasti Allah menolong kalian. Bukan aja jalan kayak apa kayaknya. Tapi bujurakan niat kita mengajar neng ini untuk menolong agama Allah, untuk menyebarkan agama Allah, untuk menyenangkan Rasulullah, untuk mencari ridha Allah. Kemudian wal muadzinu, orang nang azan. Itu orang nang amalannya azan, tumat azan. Tapi lah bujur-bujur azan itu karena akan tajwidnya, karena akan bacaannya, jangan pembarang. Bahkan namun kada ditunjuk, jangan azan. Kayak Rasulullah tuh, siapa nang ditunjuk seden? Dua kala, Bilal bin Rabah lawan Abdullah bin Ummi Maktum, itu aja. Namun kada nang ditunjuk azan ini kena pembarangnya, maka ada petugas bebarang azannya. Akhirnya orang nang di rumah hendak turun bisa kada jadi turun. Kemudian wal mutawaffa yaumal jumu'ati wa lailatal jum'ah, orang nang wafat pada hari Jumat dan malam Jumat. Jadi untung orang mati hari Jumat atau malam Jumat, walaupun dipatak hari Sabtu. Dan kada termasuk fadilat ini orang yang mati sore Kamis walaupun dipatak hari Jumat. Jadi mulai apabila ngarang itu mulai nang maghrib tuh, itu malam Jumat sudah nih tuh, orang azan maghrib malam Jumat sudah sampai maghrib malam Sabtu, sampai maghrib malam Sabtu. Orang nang mati malam Jumat tuh atau hari Jumat dikatakan man mata minal mu'minin yaumal jumu'ati aw lailatah, barang siapa mati daripada orang beriman hari Jumat atau malam Jumat, in udziba, jika diazab sekalipun, kana azabuhu sa'atan wahidatan, adalah azabnya cuma sesaat, satu mat. Thumma yanqati'u, kemudian terputus. Wala ya'udu, dan kada kembali itu azab ila yaumil qiyamati, sampai hari kiamat kada diazab lagi. Wa kadzalika dhaghsatul qabri, kayak itu juga himpitan kubur pun sekali aja juga begitu inya masuk kubur, begitu inya masuk kubur, dihimpit kubur seperti napa orang kan kita ini kan ibu kita bumi nih. Makanya kita lawas kada berdapat kayak kuitan, lawas kada berdapat kita ragepai, atau kawan misalnya lawas kada berdapat kita ragepai juga. Itu kubur nih juga nangharan lawas kada berdapat lawan kita sekian puluh tahun kita hidup di punggung bumi nih. Begitu kita mati, bumi itu model dandaman lawan kita. Jadi diragapnya ragap kasih sayang, itu himpitan kasih sayang. Amun nang orang kafir dasar nang dihimpit sarik, himpitan sarik nih tuh. Amun orang nang maksiat, orang kafir. Jadi orang beriman tuh bila mati siang Jumat atau malam Jumat untung. Jadi asalnya beriman aja. Amun ada orang secara zahirnya lah katujuh maksiat, lalu mati hari Jumat atau malam Jumat, itu kayak apa nih tuh? Makanya rancak ada sembahyang, bahkan inya rancak mabuk misalnya. Sekalinya mati malam Jumat atau hari Jumat, kayak apa nih tuh? Tuh orang tuh antara dua. Pertama, orang itu ada sesuatu yang dicintai Allah pada dirinya. Ada sesuatu yang dicintai Allah pada dirinya, hanya inya dan Allah yang tahu. Mungkin ada amalan apa. Ada orang kata penyembahyang mati hari Jumat, sekalinya orangnya bakti lawan kuitan, sekalinya orangnya pemurah aja.
Ada sifat-sifat nang Allah cinta pada orang nang itu. Yang kedua, ada orang maksiat mati hari Jumat, mati malam Jumat, itu bisa nang kedua nang ini, naudzubillah, orang ini sebelum mati dicabut imannya. Sebelum mati dicabut iman, lalu kadada gunanya lagi mati hari Jumat, mati malam Jumat kadada gunanya. Nah, orang Kristen toh, orang Yahudi mati hari Jumat kadada gunanya. Orang Yahudi, orang Kristen mati malam Jumat kadada gunanya. Nah, jadi orang-orang yang maksiat itu mati malam Jumat atau hari Jumat, bisa sebelum roh itu dicabut terlebih dahulu imannya ditarik, terlebih dahulu imannya diambil, sehingga inya mati dalam keadaan kada beriman. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Nah, jadi iman nih segera jangan hilang. Kayak apa? Syukuri, alhamdulillah ala ni'matil iman. Segala puji bagi Allah atas nikmat iman. Rancaki menyambat nih toh, alhamdulillah ala ni'matil iman, alhamdulillah ala ni'matil Islam. Bangun guring, alhamdulillah aku dijadikan orang Islam, alhamdulillah aku dijadikan orang beriman, alhamdulillah aku dijadikan umat Rasulullah, alhamdulillah rajakiku dari Allah. Kalau mikirkan lagi kita nang lain-lain tuh, amun kita yakin rajaki dari Allah, hati tenang, hati nyaman. Bila kita nih guring kalau malam tuh, besukan kita bangunan, oh berarti aku ada aja rezeki hari ini, rezeki ada aja hari ini, rezeki ada hari ini. Dijamin Tuhan sudah mulai awal bangun aja kan, mulai awal bangun sudah ingat rezeki itu dari Allah, yakin itu terjamin seharian, sudah terjamin seharian. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, law ya'lamun nas ma fin nida was-saffil awwal. Seandainya mengetahui manusia sesuatu daripada azan, was-saffil awwali, dan saf pertama, thumma lam yajidu, kemudian tidak mendapati mereka, illa ayastahimu alaih, melainkan bahwa mereka baundi atas itu azan dan saf pertama, lastahamu, niscaya baundi mereka, baundi, bekuncang, barisan. Hari ini baundi nah siapa nang azan, hari ini baundi siapa nang di saf pertama. Seandainya melihat, mengetahui, meyakini pahala daripada azan dan pahala dari sembahyang di saf pertama, kada bejujuungan lagi, kada bejujuungan lagi. Tapi kita ada melihat Bang, walau ya'lamuna ma fit tahjir lastabaqu ilaih. Seandainya mereka mengetahui sesuatu pada besungsung, besungsung, tahjir itu besungsung, sembahyang, lastabaqu ilaih, niscaya mereka bersegera, berlomba ilaihi, kepada itu tahjir. Orang-orang umrah, orang-orang berhaji itu yakin apa, bila sembahyang 40 waktu di Masjid Nabawi dosanya diampuni, dosanya diampuni. Jadi arba'in 40 hari itu kan, 40 waktu itu 8 hari itu. Ada subuh tulak mulai jam 2 tulak sudah. Subuh tuh kalau di Makkah Madinah jam 4 lewat sedikit, jam 2 tulak. Zuhur jam 1, jam 10 ke masjid sudah. Asar jam 4 parak, jam setengah 3 masjid sudah.
Maghrib jam 7 maghrib di Makkah Madinah itu jam 7. Jam setengah 6 berangkat sudah. Dan kada bebulikan sampai Isya. Ada yang mulai zuhur sampai Isya. Zuhur, asar, maghrib, Isya. Karena yakin hendak mengejar target arba'in tadi, 40 waktu di Makkah, 40 waktu di Madinah. Nah, seandainya sifat-sifat nang waktu di Makkah Madinah itu dibawa ke benua wali itu artinya jam 2 kan tulak ke masjid waktu umrah, waktu jam 2 tulak ke masjid waktu umrah tuh cakanya pang jam 2 tulak ke masjid di benua. Dua nih guru aja kalau hantu ada di tengah jalan. Banyak hantunya di dalam hati nih pang, banyak hantunya. Nama halangi kita nih, nama halangi kita. Padahal bukan hanya masjid Makkah Madinah, bersegera untuk melaksanakan salat berjamaah itu, bersegera untuk melaksanakan salat itu disuruh Nabi karena apa? Karena di situ ada ridhanya Allah. Bersegera kepada keridhaan Allah. Dan seberapa cepat kita melewati siratal mustaqim tergantung cepatnya kita dalam melaksanakan taat kepada Allah. Amun kita belalakon urusan nang taat belalambat lambat juga kena jalannya kita di sirat. Siratal mustaqim itu menurut riwayat itu 3000 tahun naik, 3000 tahun mendatar, 3000 tahun menurun. Walaupun ada riwayat lain 1000 tahun naik, 1000 tahun datar, 1000 tahun turun. Tapi ada riwayat lain 3000 tahun naik, 3000 tahun mendatar, 3000 tahun turun. Hanya halaman surga 9000 tahun perjalanan. Tuh kalau ukuran waktu normal. Tapi kalau ukuran nang dikehendaki Tuhan, nang kalau sekejap sampai. Ada nang sekejap sampai sudah ke halaman surga. Ada nang secepat kilat. Ada nang seperti burung terbang. Ada seperti angin berhembus. Nah, cepat lambatnya kita di sirat itu tergantung kita di dunia ini. Seberapa cepat kita meninggalkan maksiat, seberapa cepat kita taubat daripada dosa, seberapa cepat kita, seberapa semangat kita untuk berbuat taat, maka secepat itulah kita melalui jembatan siratal mustaqim. Jadi hendak tahu kita ini termasuk orang yang lakaskah ketika meniti sirat, termasuk orang yang lambatkah ketika meniti sirat. Kita nih waktu di dunia nih kita tak awas sudah mengukur, awas sudah mengetahui bila urusan taubat dari dosa bala lambat, bila urusan untuk kebaikan bala lambat juga karena melalui sirat itu lambat juga. Walau ya'lamuna ma fil atamah wa subhi la atauhuma walau habwa. Seandainya mereka mengetahui sesuatu pada sembahyang isya, atamah itu sembahyang isya, wa subhi dan subuh, la atauhuma walau habwa, niscaya mendatangi mereka akan keduanya walau habwa, sekalipun bakisut, sekalipun batingkau. Sembahyang isya berjamaah fadilatnya apa? Man shallal isya fi jama'atin faka'annama ahya nisfal lail, wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama ahya al-laila kullah. Siapa sembahyang isya berjamaah seakan-akan beribadah setengah malamanan.
Jadi sembahyang isya berjamaah tuh genal pada tarawih pahalanya. Tarawih itu sajam aja. Nang ukuran normal kayak kita ada Jepang di Jawa tuh nang 7 menit tarawih 20 rakaat. Sembahyang tarawih berjamaah sajam aja. Isya berjamaah 1 mat pahalanya genal isya tuh. Karena orang isya berjamaah seakan-akan dia beribadat setengah malamanan. Jadi rugi orang isya di rumah sembahyang begitu tuntung be isya hanyar kalanggar 4 tarawih, rugi banget nih tuh. Rugi banget nih tuh. Wa man shalla subha fi jama'atin, siapa sembahyang subuh berjamaah fa ka'annama ahyal laila kullah, seakan-akan dia beribadah semalaman suntuk. Orang sembahyang subuh berjamaah seakan-akan dia beribadah samalamanan. Jadi rugi, apalagi bulan puasa kaina bulan puasa imbah besahur masuk ke kalambu belingkun pulang. Rugi banget nih tuh. Rugi bener nih tuh. Nah nyata lalakian kita ini binian itu di rumah dorong aja laki pian banyak kalanggar banyak kasih ke masjid suruh pian menyuruh laki pian tuh sama pahalanya bila lagi pian maasilon pian. Nah ini seandainya orang tuh melihat pahala sembahyang isya berjamaah, pahala sembahyang subuh berjamaah beting kaung itu di tengah masjid beting kaung aku aja ke masjid. Tapi kita ada melihat bang, ada melihat. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jemaah sekalian, di sini ulun beritahukan bahwa insyaallah pada bulan Maulid ini kita akan mengadakan Maulid Akbar, Maulid Agung. Dan artinya apa? Agung tuh penggenalnya pada yang lain-lain. Itu agung tuh maksudnya. Kita dibungin ini acara nang paling ganal saat nang ini nih adalah haul Abah Guru Sekumpul, dimana kita tahun tadi dapat sumbangan sapi 5 ikung. Nah lalu memang mahaul guru tuh bagus, mahaul wali itu baik, tapi jangan sampai ada anggapan, apalagi ada di hati kita ini mengagungkan, membesarkan seseorang walaupun guru kita melebihi daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dan itu membahayakan iman. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsih wa waladih wan nas ajmain. Itu Nabi mengatakan, tidak beriman seseorang kalian sehingga aku Nabi kada beriman, kada sempurna iman seseorang kalian sehingga aku lebih dia cintai melebihi siapapun, melebihi apapun. Walaupun kita kadang-kadang bahkan artinya tetap Nabi paling mulia, tapi kebanyakan dari kita tanpa kita sadari untuk haul wali anu kita semangat, tapi ketika untuk maulid kita kurang semangat. Nah itu walaupun muntung kita tetap Rasulullah paling mulia, tapi perbuatan kita menunjukkan bahwa kita ada mengagungkan seseorang
melebihi kita mengagungkan Rasulullah. Nah karena itu ulun sudah bepadah lawan guru di Barabai, dan insya Allah sidin amun sidin sehat, tapi sidin saat ini masih sakit, dan sidin artinya pun masih belum diberiakan untuk pengajian, apalagi untuk mau manulaki saruan itu. Nah, jadi kita doakan ya mudah sidin sehat panjang umur. Nah amun sidin sehat, amun sidin diberiakan aja oleh tim dokter nang merawat sidin untuk kainanya manulaki saruan, insya Allah sidin hadir ke tempat kita untuk merayakan Maulid Agung itu bersama kita jemaah Bungin ini. Tapi ada kadanya sidin, karena ini terkait dengan Rasulullah dan sudah kita niatkan untuk Rasulullah, kita tetap melaksanakan, tetap kita gawi, dan harus lebih besar dari acara-acara kita sebelum-sebelumnya. Maka kalau haul Abah Guru kemarin kita menyembeli sapi sampai 5 ekor, walaupun itu berian orang beretaan, maka untuk maulid ini paling sedikit kita menyembeli harus 6 ekor, bisa 7. Bila hendak ganal kena 5 ekor sapi, saya 2 ekor hadangan misalnya, atau unta cak ada. Dan itu ulun mengajak sampian untuk berumbuk, karena ini memperingati Nabi kita, kita bersamaan berkumpulan. Siapakah? Kalau jemaah Bungin ini orang 3.000, saikung 100.000 dengan dicicil misalnya, dicicil aja tunggal 20.000 lah, ulun manu aja ini kita Nabi kita bukan untuk makanan kita dapat 300.000, 300 juta kawan nukar sapi, jangankan 7, 10 gin kita kawan nukar, sisanya untuk bara, sisanya untuk memberi hadiah para habaib yang kita undang, bukan hanya wilayah Paringin sampai ke Barabai gini kita undang, kalau perlu Habib nang di Tanjung, nang mana-mana kita kumpulkan zuriatnya Rasulullah di sini. Nah, seandainya kada tak kumpul juga, dananya nih, karena ulun mengerti aja jo kondisi wajah ini, beban jemaah ini mengerti aja, gatah murah juga, gatah murah, tapi lumbuk larang aja kalau. Jadi majelis kayaknya, majelis siap. Ini mau kada mau nenek, bila sudah kita melangkah, pantang mundur sudah. Nah, seandainya duit nanti kumpul kawan nukar sapi seikungannya, ada bapak kita syukuri, dan insya Allah dari majelis kena menukar sisanya sapi, saya kira lebih daripada 5 itu. Kayak apa kah? Jual aset nang ada kah? Asal jangan menjual diri aja. Barang napa? Jual napa? Motor banyak aja ya. Motor banyak aja. Jual amun sawat menjual tuh. Jual aset kah? Jual nang apa kah? Rasulullah ganti aja kena. Ya Rasulullah ulun kita jual nang ini biasanya tuh. Insya Allah ada sampai 7 jual pada aja jalannya kena. Asal jangan menjual diri deh. Menjual diri kayak apa? Nah datang kayak ulun nih, datang ke rumah bupati minta bantuan ini. Kada cagaran kada. Ada cagaran itu ada. Waktu haul sekumpul tuh ada tetamu bupati di acara, dia bupati. Anak apa guru aja, anak apa guru. Julun kada. Alhamdulillah kau tuh ucap kada jalon pian ulun sarwi aja nah pian datang
asal pian datang. Kada usah menyumbang sapi, kada usah menyumbang apa. Nah, jadi amun cagaran mudahanlah ulun istiqamah nah. Cagaran kayak ulun nih membawa proposal minta ke sini, minta ke situ, minta. Mudahan jangan. Doakan ulun mudahan istiqamah. Jadi insya Allah akhir bulan Maulid, dan insya Allah kalau dananya itu berlebihan, ulun ada berniat lan bepadan guru jua semalam mengadakan maulid arba'in. Jadi maulid arba'in itu maulid 40 hari. Nah jadi di Bung ini kena selama bulan maulid itu dibaca maulid. Nah, jadi membaca amalan maulid selama 40 hari. Jadi bila misalnya malam tuh sarwan, pagi baca maulid. Jadi bila malam tuh kosong, baca maulid. Saben malam selama maulid itu baca. Berarti kan 30 hari tuh. Berarti lebih tuh. Nah puncaknya puncaknya iya nangkene insyaallah guru tuh hadir. Nah jadi maulid arba'in. Dan itu nyamun ada dananya karena santri-santri nang membaca maulid di majelis ini nang selama 40 hari teh makan dinyamani daging kah, iwak karing kah, tapi iwak karing talang masak asam. Nah nyamaninya atujo menyamaninya dari pian daulah ini sedina. Rasulullah mengatakan man amfaka dirhaman li maulidi paka'an nama amfaka jabalan min dhahabin fi sabilillah. Siapa menafkahkan 1 dirham untuk maulidku ya Nabi, seakan-akan dia menafkahkan segunung emas di jalan Allah. Oh kenal benar pahalanya. Jadi pian misalnya ada kau bermaulid di rumah tahun ini atar aja kebungen. Nah malam ini misalnya kami dari kelompok dari wilayah anu memberi makani santri bungin yang bermaulidan. Malam ini kami menjamin, bah ya ini ulun memancing-mancing narai lah. Insya Allah tahun ini bulan Maulid kita adakan Maulid arba'in, Maulid selama 40 malam. Nah, jadi kena penutupannya Maulid Agung insya Allah. Nah jadi Rasulullah senang lan kita beretaannya. Nah, saya kira Rasulullah senang, cinta Rasulullah artinya rindu lawan kita maksudnya. Al-Fatihah. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.